Lasi pinso atum chere chot ni kali kalang ma chesen taparet pule arloso atum ta lapu chesen taparet pule kopi arong sam pu lahai. Ba to dap hedi ne Facebook inbox along he message chelang amlo. 28 ne 29 ne do yalo pare hi hello hi puchot yalo. Ingpare ne abang ke angton an abang hi hello puchot le he anta la inut abang ke prek chek ho. Abang ke hedi ne abang message chek amprui lo angton ta anpare la abang ke Bihari bon ma Chauhan pu. Amonit amen be chinine detlo he. Ingpare hedi asonsi nangchepaklang hamlo un-e ante katherak thu kethan susro katherak katherak un-e ante. Nedung le komat ne kedo api apa pute ne reng le chedet ta sose lo bon ne ante. Nangtum nang ta son dodo ma oi jirpi atum mat ne ante phonek phonok theklong tap theklong phru titi ho. Chetherak meme. Mane le ne phone nang-otdun pute nephan ke arom rom bon pu nangpukok pu bon. Ne ante mat kachetherak un-e methang ma kachetherak kachejinso lo ne ante katherak thu than asose. Amonit le nedung kedo api apa pute ne mat theng bobi o. Mat nening kekang he o. Mat koson ma ne thu ne phu no dak lo oi jirpi atum ne thu katherak nangtum son phophe mene. Mat ne ante pho tap pho phru titi. Koson yalo ne nangkelang pen he nephan he monit atum he mat nanglang rop khangjang nephan hedi mat asonsi phone phone nangne ason ta pholok titi jo mat theklong nangne ason ta theklong oi do chinilo mati pinso atum lason do pu chinilo arloso an ta do pu chinilo mati lasi pinso arloso pu tangdetlo mati di. Mat nening kekang thu ong kekang thu ong. Mat ne thu hedi to dap ketheklong pen anan jo chungtung te dap lo mat ne te pom mat ansi chungtung te dalo mat nening kekang laso monit aphan theklong binlo mat. Adap pen te hedi mat ne main he mat meme dalo ho mat nening kekang thu ong he. Ma monit aphan thengbop tung pik nedung le kedo api apa te ne inglok thu bup tahai lo pa an nening kang amonit aphan. FIR pidet ning lang ti non ne phoi lason chiplang pute amonit he. Block block chek lo pu non ne phoi nangklang kle pu mene ma nening kekang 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 lo ne abangsi nening siksak ra lo monit aphek pen sapar bivuk bivuk pen japare japare meme nopak pen van pong meme. Kachini api apa tebok terai asor puson te van dam pong pu an nening kekang laso monit aphan. Lasi ne laso video kabonai lo pini ke nening kekang ong nening kasiksak ong katherak ong si ne laso video bonai tan ke. Lasi pinso atum chere chot ni kali kalang ma chesen taparet pule arloso atum ta lapu chesen taparet pule kopi arong sam pu lahai le ho. Chinilo mati pinso atum nang ta do arloso atum nang ta do pu chini theklor ke nangchesen are ne kam dolo mati lahai atum ta ma nening kasiksak aphek pen kesap kangtung ne amonit aphan. Nopak pen van pong pu an nening kekang. Lasi ne pini laso video kabonai lo ang inut le lason pu ma lason pet pe hang ton aphan ne kali hede la kechokche che than si ne kipu chot mati si ning nang-oi ri lasi ne la-an si video bonai lo. Sarpimar pu aleng kalilang. Arje mesen te ning dokdet titi di. Jok ta lo. Nangtum along ta dolo. Athe sarpimar atum ta arje langme-o. Lapen cheso-o mati di non along ke anke Facebook along non reels selampo la sarpimar atum ta anke arje mesen pulote comment pidunpo jumesen jumesen lapen aning ta hangdet titi. Lason ta do mati di. Oh, lason lo. Apiso dokok, apinan dokok lapen pusitame arje mesen pulote aning hangdet titi lapen aning dokhak titi. Kechorjudunpo. Son lo yo. Apirthe si pulo. Jok ta son lo. Ko di. Ne ta chin dele. Tame sob aning along ta dolo. Mane aning hangdet titi. Kopi apotlo ne. Labang. Siksak-o lasi. Apirthe si koson jade. Nephan inut arloso nangpu he. Laso amonit ke meme jo. Kemisak amonit kali tha. Pi apotsi nangpu ma pute nangthan pute. Ne video bonai mati di achu. Sarpimar atum ta arje mesen lote aning hangdet titi pu. O ahok. Pinso atum ke arje mesen pute aning hangdet titi kali ma kalang. Ne sorry pu chot mati. Ne ening hang-oi lapen chingki-noi pu aphan kali. Ne kipu dam ke. Arje mesen lote aning hangdet titi pinso atum ke la sarpimar pupe korjang pupe. Kali mati hangvek mati. Ne hang-oi tho chingki-noi pu aphan le pu dam kali. Ke laso arloso abang nangpu ke. Sarpimar atum aphansi aning hang nangpo tho lapen laso pinso pu ke aning hangbom lapen chingki nangpo tho. Ne lason le pu dam kali. Muthe aning hangdet titi. Sarpimar atum ta, oh, resom, pinso atum ta, sarpimar aphan arje mesen te, aning hangdet titi pu alamsi ne kaningje, lapen kethan. Ko ne lason aso kali ne ke, kaheno video than them dia, ko ne ke, soni klemkle lapen, kechokche akam alam ne nangthan the, laga arnam nangchinlo, arnam semi lapen, duk kori na. Ne ke, ne han son nangpu nangne mati. Somne heno, somne ke, kemisa kalo lason atum ke tho. Ne kipudam ke sarpimar atum arje mesen tame aning hangdet titi, ako aning hangvek mati, aning hangvek mati. Arje mesen yo. Comment lang damo la. Facebook along arloso arje mesen de, Messenger along tame bang chorju thai mati. Laso alam si puchot. Aning hangvek chingkinoi pu aphan kali. Mane ne just non lam atum ason do pu ajoine si ne ason kaningje dam. Sarpimar aphan ta aning hangdet titi pu alam si ne kethan chot. Aning hangvek pu aphan kali. Dei. Aphoto ne dak bipon pedet la he. Sitame lalo. Kanang phone nangne pulo. Ning oipik anlo.